putot kardom pajir thulo kado we phanta nili senar sangho nili dak APLC along si nili tadolo dak si nili nonamat ke kam charap don bomlo nili kaning ji alam lake daksik tok dak lo ji kathar komat lo be ilitum chethandam ji protangte alom suet apor ke chokche deji apor si nili chethandam lape ake ong pi alang lilam chethandam ji protangte non alang ke klembom la political career mate alang di ke claim je aning ke hang alam le ilitum chethandam lo na lapenda jirpojir piatum nanglitum aphan nang chuningri ke la hello la so video nanglitum lang lu tang patang lu putang te share phitha la pen patang tha athe nili dak kunani ke chok dam de dat sitame nanglitum na pe keng don tha la pen ke chok an ke ilitum rada phan sitame pachini na alam athepi abangke non a party APLC alang kopia potsi keseng nang kokma halale itum chethandam lona alang li nuet le laso APLC keseng kali alang li tum ari sangho atum dolo lapen chingwai sar si keseng lo lapen kachekroi sar pensi amenta ir lo lapen keseng nang kok abangke la seng se aprang APLC pu amen pu paklang kle aprang alang litum alang li lapan arisang ho atum penang anda kachisong nang pido lo kachisong ke thang takali la karbiang long kiddu ka pharman karbi anglong kichulong le pharman karbiang long ajakong la ke 6 schedule main lo 6 schedule district council la ke aprang pen lo non district council kali non 6 schedule kali la ke 1950s of philo de 51 52 aning kan pensi la swa 6 schedule ke nang dolo seta munida tum deep thip la swa 6 schedule ajakong munida phan than the munida phan pachining tungte amatsi sar jai kathar non ning kan troxi angbong munida tum han than piklo de la pen ge 6 schedule ajakong the pik apot ilitum la so 6 schedule jakong itum chahar jak pakanang ji lapen 6 schedule ajakong pensi ke district council ke chari nang ji pumuni da tum phan than piklo de lapen muni da tum ta chini piklo alang li puberty ti ka chini henlo jakong pu la posin non ke alang li ke thana joine muni da tum jakong the piklo pini alam le ilitum chetor ko sita ko pini alam le la kopla lo authority atum pen etum chingki chithan tata 6 dul alam si paledam titilo lake kado ka veta thek prong lo lapen arjulong prong lo di la sonsi alang litum la APLC sing se aprang ke muni de tuman than pik lo awareness pik lo lapen protest do pik lo pjer vijera aploma issue ta van lo nang te song pik lo seta kopilo aphi na che plan ke che song ong ala council langa chari atum ang thin nang the ong de che song ong alang litum aphan pu pinia case pen pa bon tap ong tap claim through do pig lo la pot si alang litum chingwai thu si and the next a step ke kopilo pusi la ke election ki thurdun lapen esialam ning chibi ning ji alang litum la sonsi puje election ke thurdun kang tunggali jongsi ladakh council kachari atum alang litum kipu alam la voter list pen pe voter list akimi salam nang jitang ho pen la long le phelang kacharai kom nang ji aron amukha semar nang jitang ho ason do pik alang litum kipu jongsi la high claim thai lu pu tangte alang litum hem la APLC ke seng nang ji ba alang litum pen election ke che dan nang ji akama masiawe pa alang litum pudak la lapen alang litum aphanta aku support dun thuji puta pudak la setame alang litum lahaya bangke claim pipe dersi ulta alang litum
ang thin si je patherong apot si APLC nang sing nang koklo kupilo pulo tangte alang litum mathalo election pathudun pen jepe haidun pen adim ang hoi si thithu jok nang po angke aja kong thi jok nang po angke alang litum amalsi la six sidul aja kong je pherang po je pherang long po pu ajoy ni si APLC ke keseng lagi alang li innovate kaching wai alang li innovate aning ke hang penlela APLC pu ke keseng kalilo to non isi litum non a situation ningkan trok si arta nang do tanglo election apoi pathudun lo sita nang haidun det ti ma si council abang ke cherai long le det lo sita nang litum isi kamang humime nang litum lang dam nang ji la pen tum tini ni det nang ji apoi tin election na pathudun ta kerem sita munida tum abang ke nang batbo athe kupilo dak karbiatum inglong asotum ta chinilo karbiang long ke tripura ason nang manda prangpo ke chinilo lapen sixedul ajakong theo sita council atum claim that la ke chinilo aposi kapai remji aphansi munitum kai ke mata ti sikding komat phanwa parem pote BJP aphan BJP sarkar tum si claim that ke apot latum han ka remji pu ke BJP atum sorry APLC la pen karbiatum inglong asotum cherang pet pen kai ke mata latum aphan vote ke jokle dat la non last MP election ilitum langdam sina di last MP election ke ilitum karbiatum laping long asotum chingrum pam mesi APLC aphan se vote jok lap lo la ke nang litum thek long seta copy apot si lapen course son si APLC a candidate sar jai kathar kerem det lo nang litum munthiam tha mathadam pamesina ilitum la last MP election a result nang klang det pen BJP atum do thek the sang thek the la ke nang litum thek lo copy apot lo question charju tha nang litum munthidam tha copy apot lo nang litum chini ne pin ana tum chini ne copy apot sila tum mass joining do nangara lo la pen non pu andala tum ing ton te det lo ki claim nang ji an ke latum claim thailo copy apot lo pulo tangte JI kathar nang hide det po pulo tum ka pheri do APLC nang hide det po pulo tum ka pheri nang koke la hello dei don tum ladak arju pametha ili tum karbianglong a voters total of voters karbianglong ke 7 to 8 lakhs angbong sido again let me repeat 7 to 8 lakhs angbong approximately 7 lakhs 50,000 voters do lakenang ni tumchini lapen la 7 to 700 so 7 lakhs to 8 lakhs angbong lake inglong aswa voters karbiang long loke more than 3 lakhs of voters inglong sorry keche ke beso they Bengali lapen Bihari lapen jer la non tribal atum pangrum pet lo pro tangte karbiang long lake more than 3 lakhs of voters votes do latum account mathadam tha ning ne repeat po inglong so candidate of voters lake ko anlo pulutang 3 lakhs so say of votes do latum angke inglong aso atum pangrum pet pote more than below 5 lakhs below 5 lakhs day angke last MP election a result lang dam BJP atum ko anlo kelong 3 lakhs penso se chat ko anlo kelong 3 lakhs so se chat pencil atum chepe hai angke keche ke be voters ko anlo 3 lakhs so se latum that means keche ke be atum ke BJP aphansi jok lap last MP election ke bank ke eklai vet pensi vote ke jok lake BJP aphan kupia pot lo ma plutante APLC aphan jok lap tum hange jok jevek lo seta congress aphan jok si la tum votes jok plutante la keche ke be aso tum bang che bhak dak polo tum votes che thak dak pok
BJP tanang rem det po Congress tanang high head det po ke high je ki APSLC lo pul tum chini pame amasi BJP aphan se vote chok lap lo tum ning chi bitu la ba ako nili nang tum aphan pachini thui repeat hoje koan lo Karbiang long a votes total ke 7,50,000 8 lakhs pen a bear sidu la pen 3 lakhs so say a votes Karbiang long la ke cheki bear solo non tribal atum lo anke last MP result BJP atum ke long ke 3 lakhs pen so say chacha anke nangli tum analysis kuri re nangli tum langdam de det seta ha hong pen nangke lang duna tum ke labang chini edlo apot si BJP atum han pulo nang tum jong si claim pa me prote non MLA election ke nang tum danger pick pheri me pu alang tum pu si MP election ki jut pen alang le tum do de sang se la tum mass joining non anta jut jarang la pen APSLC duplicate ko mane atum phan nang pe sing lo la pen APSLC a leaders atum phan by lo nam lo ang ton anta claim non anta claim bom la ko pia porse la tum ke claim nang kok ma pulo tangte nang than thuli thot lo nang than thuli po ke che ke be non tribal votes Karbiang long a phai la ke more than 3 lakhs do angke BJP etum last MP election ke long 3 lakhs so se chat voting patterns last MP election voting patterns langdam po den la a constituency tin damnon la pen polling station tin langdamon ko natma la non tribal ke do la ke BJP to masi pilap lo Bengali pend la kupuloma Bihari atum a votes an ke BJP masi pilap lo la so a join nesi alang le tum chini lo itum rempo pa jonesi la MP election judat pen ke mass joining dora lo donatum la se non MLA ke danger pick lo lalang le tum han ke jongsi alang le tum jat abidi ta claim that aprang ason se oni tum hai pu jema tha pen lang tum matha krang bote alang tum ke rem lo alang le tum chini pa melo dak Karbiang lo BJP tum chini ne pusita ha hong pan si ba direction nang pilo la sorteng se alang le tum dak claim lo ko pia po si MP election a hut alang le tum ke hide lo pulu tangte MP election a bangke ka do kawe NC Hill North ala Dimahasau laban Karbiang long a votes pangrum peji hula Dimahasau along ta kichi ke besu do nangni tuma thatu Karbiang long det kali actually ke Karbiang long si that si la kichi ke besu ke 3 lakhs se sita Dimahasau da dolang nang tu ning chibitu kichi ke besu Karbiang long along a vote a total vote count lake 3 lakhs se lake ning chibinu la pe hala NC Hill along ta dolang ka do we pangrum pes lang don 3 lakhs ke long athema MP election ke NC Hill pen dak Karbiang pangrum pet ji ke mati di seta non MLA election la pen MAC election ke la pukali donatu nang litum chini pa menang ji seta BJP tung bang chini lo RSS atung bang chini lo hong pen si bangai lai analysis na kuri dun lo ke claim lo non MLA election ke puche thak krai ji hu ladak kuna se litum la bihari ke ong nai ma puru tangte ni de ningir ponder po community amen de ningir ponder po te khironi awards ke hadak se do wet po ra rong khang se do po haraghat ke che ke beso non tribal awards ke haraghat long se do po ha amri ke ed damun elo ha bokojan ke ponun elo dak diphu ke wanun elo anke non amri son ke 95% ke lake tribal who dakhelo ka danger nailu BJP to kwan lo amria votes ke non tribal ke maybe 5% so tribal votes ke 95% hal dakhelo pure karbi inglong so tum chalang pet pen ke do din lo da dakhelo BJP han ka danger nai lason thot se dak diphuta lo diphuta ili tum si onglang
tribal atum si ong lang dak ti puta boka jan la son tak tha apen khilonjia punon itum adivasi tum da itum long si dolo lapen asamisa tum da dak congress along si do lapen ke APLC long si dolo tangte alang ni tum kiremji a chance thipik laso join si la tum chipi duk nangar lo don tum non alang litum ajat ason sitame alang litum claim di la ning chipi tu kalbia tu inglong so tum non APLC atum alliance ke doje phansi bor ilo kopia porsi alliance ke don nangji pu la opposition atum ki pudama la dak confuse ri dak nali tum phana confuse o APLC atum ke congress aphan vote joram det ta ho o APLC atum ke kiche ki be aso phan ke voter list pe thanji non ke konat lo la hai nang li tum aphan nak pa confuse pik ji donatum seta ning chi bi tu ni tum non kar bianglong a situation kapi dukaret kar bianglong economic situation a bangde mun ni datum an cholong le mun ni datum penap tholo de ko pisik choklem jima ma town e lo ka pacharli school of fee ki pilong le a cheklo hem bhara chi pi move sai kachut kiyatum sai kachut tikiyatum bos ala sok sang sok kachut jor adora ve han so kachut tikiyatum ador ke so pen jorlong le katik ki hot ke ador so pigje sitahala kachut jor ho ke ador ke so pen jorlong le non ar phe kachut tikiyatum ar phe ador ke so pen jorlong le lason thot se non las kupilo ke claim ke la check ta ning kaning koya prang ipum krepo nili tum ta jordbom 20 rupees ipum pen sida non ta ador la anver lang hor mu hor tar bang ador lang subo lan chot kali lang check along kupilo non amo holders nang bi krai ludi nangli aprange ning kaning koya prangke pek check ipum pen ing koy chojorlong sta non BJP sarkar chuning alom pen pilo la tu amo holder nang bi kok le lo text ta hong pp ni la haya joine di hala ing koy long nang sika phone ko ane ke da council pan sipi nang apum ke the nai na ing koy se jorlong ji ing koy ben sika pho bi na kri pho se jorlong chot pono la ke karbia tum thek prong lo la ke ka chojor tum thek prong lo la ke chini lo la ke non la hai apen ar phek ador non nangli tum alista peklang alu amri alom ke arphe hanso check lapen ke la pineapple parok jangphong la khiti pensi muni atum chepang reng anga hal dak se akon non council atum ba dak council ka chari tum BJP atum chong thandun ji te konat se ke cholong alang la hai mathadam etsi kalilo non ke hemprek ta hangnang po siksidol da pangtang ni seta non a situation ke kar bianglong ko pilo pelotang te akhim an kang chira khim sikithu la posi jat le itum cheton te sitame itum che langpen congress BJP han param vek nangi posinon alliance salam da kaching wai donatum la sinali tum confuse ri lada okay non ilitum dak a topic wang thu senang jai kathar alang ilitum aphan ko pilo nang ke than lake 6 schedule alarm 6 schedule ningkan 70 years 6 schedule bang pa ka phanta ta than the ki develop kachi ne tum ke chini ne delo sida kachi ni tum sita me rar phan than ba sida itum aphan jai kathar si 6 schedule ajakong 6 schedule and district council 6 schedule ke mini constitution itum phane thanlo dak 6 schedule kacharlia lo se PGR VGR non kache songbom muni tum non dak kache song ase ke theben ka sarlang jada protest no nangli hunger strike non jad le donon seta la 6 schedule ke than ajo ni se la haida ka chini PGR VGR ke
ningkan 80 years ta pleng tu alubon 1933 aning kan si bang British tum sila dak itum hane ke pek te kang po 1933 pala non an ke almost 80 years de 83 years lason an do po seta lah itu ili tuma farman si kai ke mata je ai ka thar ke ning je bom lo nangli kaning je hai he nangli ki pu hai he lam si jai ka thar ke nanganing je pilo nang ki pu pilo jai ka thar ning je ber 90% akar bi inglong asu tumke mat plaster ahem si non anta du nang bom lang lata ahok alangli lahai kaning je ke nang litum ilitum aparman lo ilitum a living condition non ilitum ke do ke thak pan ki sung ilitum chining ning je ma sining je dun ta thek thedel sita alangli nangli farman ni farman har rong asu itum ke do ke thak ki sung atum aparman se alang non ning je lo alangli bulo long le philang kacherai kom ajakong itum long do la pen siksidul ajakong pen ilitum chepherang nang po pen ron an simar nang po pala ninje pena anatum aning dog dunde lahai la so joine lahai a joine ilitum a farman alang ningje det a joine ilitum ahok alam chini det a joine munidatum aning dog de la phan lasin non aprang Samson Singh tia phan kapere mason thotsi bidi phar ro pen latum nang claim ji jai kathar phan kaperem ji aphan lasi nangli tum non apoi election ke theklong pik ji munida tum BJP phan le kaperem ji kali jai kathar phan kaperem ji aphan APLC phan kaperem ji aphan la dak ili tumang bongs ili tumal long pensi hutur ta thurji dak pensi non independent nang do pikji nang thurji nang li tuma thaun e jai kathar phan akoi pi pikji BJP phan bi koksi jai kathar phan si akoi piji ko kopia koilo ki pipo thang takali alang phan akoi ki piji ke one man army ta ho kache so atum phan ke kham khedun ta ho lam ningje thek the ta ho apiso ke bengali pi ta ho layan chot lo ke di kaning ye je ji development aning hang he tang ho hat disi ke dobo mahut alang kupisi ke claim lo tang ho sakuri karbia tum phan bangkwan si aphan si ki pilo tang ho la hai a blame si wanji la pe eli tum aphan a hok e patin si eli tum phan e thak dak ji a jaha tum kroidun po a jaha tum ke kroidun de tum dak du po aka prek ya vedet lo ke koi jita la pen BJP etung kopilo ke claim po dak ilitum asong APLC asong pensi munit ing YG dak komat aphalo ne kang YG lage chini ne donatum te nanglitum ning chibitu dak pensi nang klang po komat ne ticket ke long dunde tu aphan independent wen pathur po komat ne party long kache ton dunde rem aphan ing YC poisa pidun si pathur dun po jai kathar aphan pasor sapo lake thang takali nangli tu aphan a perem je aphan nangli tu aphan nang ka control long wer je aphan rong so tu aphan kapiduk ver per kai ke mat alang litum adung kapedam ver alang litum adung ka chibi ver je aphan athe jai kathar kaning je ke nang litum farman se kaning je ili tu farman se kaning je alang konan ne chok dam de dedlo meni lam kaning je bang chok che dedlo meni lata nili tanang kroidun ahod pen kupilo ne ning je portiti seta
ili tunga phan ipu epekan si dak ipu akihino ethapsi alang li phan kapa sorsa bang pading pigji chimit me pinji se ili tunga phan ahok alam pen ki dip je phan ili tunga phan la ko pisi kaning je nang ji ma ko pisi alang li tunga phan kar ju nang ma lahai tunga phan che pate ne det si hala ja kathar mopen ne ke pu alam apiso alam ta ho la pen ge lam ngi thek det ta ho one man army ta ho development setame alang ke kham khe dun ta ho lahai along si ili tunga phan e pache than dun rong la pusi tum han than ji la pen ge non election por election point tin da do ge la nang li tum thek long lo ge nang li tum observe je ni chi ne dat lo seta chul mp election huta dole mi thang bong si pachi bong sai ke dilate kaya mata election por election prange election la nang le prange nang litum la hai thek long ma APLC siang bong che tonte dolo meni ka che tonte ke bang pakasong da do along bang pakasong along da do donatum APLC along det kali dak mun nit political party plotangte mun nit ka chingru madima pot kache tonte ta dopo congress along da kache tonte thepik lo dolo hadak ta BJP along da dolo na hok party along da dolo ako isia bangge APLC ke la ke jakong da welang tangka poisa ta welang lapu munit aphan ke than ake melam ke than ahok alam ke than pena join ne si dake ka chingrum cho dake khai alam kaning jia join ne si dai ka chingrum cho dake tangka poisa pen ke bayun elang dak ke khai ka ching hon atum si dak ke ka chingrum cho la posi dake ka che tonte ke do po donatum nanglitum la hai pen le nang ning ke oi nang ji gali dake che bohong sai ta ho leaders atum che tonte da ho la bang ke na hok ta du BJP long se ke thelang donatum hala tum ke tangka poisa do ko ka join ne si la tum bang ke chidip thip thek det lo mo ili tum sitame APLC atum sitame inut bak nang hailo jai kathar sar nang hailo protang te alang li phan blame athai be de ji lam kaning ye thek thek pata pu pe de ji lam kaning ye chok che pata pu pe de ji apiso bengali pi puta pu pe de ji ho amuka ka lason puta pu pe de ji nangli tuma thadam tha lam kaning ye ke chok che lam kaning ye tap ke non BJP along se ke onglang cheta il tum blame ma nangli tum da thek prong ko pia por se jai ka thar phan lai ke blamer la plotang ta is number 1 ke alang high header polang number 2 abang ke alang high der na puka phere lage BJP tum sinang ke claim lo RSS tum sinang ke claim lo te high der lo dang te alang li ke kaning jia kam alam an ke claim lap poke jong se alang claim lap lo plotang te alang tum phan danger do ke ante lasi mo penda ne pulomat donato ili tunga phan nga perem je phan bor I pik po hutur ta nangli tum da ka masi theklong po name thanga party along se nangli tum hutur da theklong po jai ka thar phan ka che dana tum da dak si do po alam ta ning je pik po alang li personal alam ta lahai ke ta mang hudu nang ne lo la ke ili tum ke hai po pot lo lasi mo pen ne li ke pu pot nangli tum ning ji bi tu la last MP election a result pen nang tum ma tha dam non donatum ing long so atum ke 4 lakhs ne ko an ne vet day 5 lakhs vet 5 lakhs vet total ke che ki be so ke non tribal votes ke 3 lakhs so say including NCL portal atum 3 lakhs so say la posi last MP election ke 3 lakhs vet BJP tum ke long la pu pulo tangte 90% are non tribal ke BJP phansi jok lap chu phoi ke seta hala so tengle no na che plang ji kali inglong so tum inglong so tum dovet pu don dakhe amri son ke alang tum un elu jong si ili tum phanang thak the te lasi nang thak pu la tum nang thak vek pu la po si donatum non aphoi phoya bang ke nang li tum
ning chi bi pametha la pen ning chi se ding pale wo jok tu kali pulo tang ton ning kan ko ano ne yang tum ko ki sung thu ji ton tum non ki sung ge tum thang the lang ko sung thu pikala bil ke long le nang le tum thek long lo ka chu jor tum ka chu ki chitikia tum ki sung na tum chini lo itum asakuri karbia tum long le na tum chini long non het jong dak diphu ke komata jain ne ta pankaj jain alang like non dak medical a department long ke next to em pusi alang li panche than rada tu komara phanse ka transfer nei ma alang li long jakong do komara phanse sakuri gi pinei ma alang li long jakong do komara tibul se komar kang ni nang ji alang li lo jakong do la pana jakong ke thelo non da diphu along amata diphu pu kalilo the council long se isia department yong se charai det pro tangte ta ka jakong thepi ka karbar lo lakhe lahai lo don tu lasi nege non kachuning ri nang ji kachuni chori kachuning ri kang tunga bangela ke la lo ke thega tunga phan la social organization a tunga phan women organization a tunga phan student organization a tunga phan la pen ge la asong ge do ana phan nang li tuma responsibility the pick dona tu nang li tum ning oi ji mene ko mat ne ko pine nang pudet jai ka tha nang li tum hanang pudet la so nang li tum ning hang he alam sisteme ning je dat la hai ke nang li tum asujer suet pule ma thadam tu athe alang kaning je ke nang li tum farman se kaning je sakuri le alang phd kar bia tum han phd long so tum han phd pusita halada ke o komania ke sa pu avelo kumane women organization pavelo kumane social organization pavelo hada ke klangklelo six schedule jong se alang nang cherai jakong wang pen six schedule ajakong anang claim pipa me pulo tangte halada ke sa amenda wang velo social organization amenda wang velo women organization amenda wang velo student organization amenda wang velo ha bangpak organization amenda wang velo hada ke kar biang long fancy claim po donatu la pose nang litum ningkan pho apor thu ke pivek nang ji ko pi pot ma pulo tangte alang kaning je ateng pen claim jima claima ke ilitum lang vek nang ji jong si alang ajakong ki dohut claim kledat pulo tangte ako ilitum ching room thu pen ilitum parem thu nang ka dogawe chelang thu pet pen nilia mata nang litum lo nang do donji donatum seta alangli claim ji claim kle la ke jakong ki do hotsi claim unji apo ba ilitum alangli claim kle da pota chini thuji apo alangli phan ning kan phoke apor pisina ilitum nang ning le dog de sita ko pini alam le ning je sita nang li phan jung pini nang puda sita itum chidia nang sita alangli ki claim ji lake nangli farman nili farman ilitum asomara farman ilitum kar bianglong a future of hande asi chethan olo donatum ding olo seta nangli tum laso a video ke lang pajut pen rara phan lo tha share tha lapen pacheni tha lapen nangli tum ta responsibility dolo nili dak ke than ke chok che an ke nili phan ta nang picking do non la pen nangli tumta rar phan than tha pusi ni leke ni ga klong pen nanga choning gri lo don to la hello puthot la sona video ako ni wang thuji ako che than onang la seta pinike nili la pansi pajut kok po kardom